Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer srid-agi-nneɣ, ɣer tedwilt-nneɣ i d-yuɣalen i tikkelt nniḍen ass-agi-nni, akken ad d-nawi isallen ɣef wayen d-ittilin dagi di Tizi Uzzu, ladɣa isallen icudden ar terbaɛt n ddabex uḍar ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel neɣ la Jeunesse Sportive de Kabylie. Donc, s lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ɣur-wen akken ad d-nawi, ad nesqerdec tilufa, ad d-nini ṛṛay-nneɣ, ad d-tinim ṛṛay-nwen, u diɣen ad nseyyit, ad nilit ɣer tama n terbaɛt-nneɣ, terbaɛt n ddabex uḍar ilemẓiyen n Leqbayel, inaddalen ilemẓiyen n Leqbayel, neɣ la Jeunesse Sportive de Kabylie, anda bdan tteffɣen-d isallen imezwura, neɣ isallen icudden ɣer le mercato hivernal, imi ass-akini Riḍa Ben Sayeḥ yestenya le contrat-ines akk d la JSK. Ben Sayeḥ, Riḍa Ben Sayeḥ yesɛa 25 iseggasen, ihi ad d-nsali kan tteswira simaɛt dakini, ad t-id-twalim. Ass-agi yestenya le contrat-ines ɣef teɣzi n 5 snin, donc ara d-yili Riḍa Ben Sayeḥ, akka d-tettwalim di tteswira-yakini, ansi ad tt-id un peu plus, voilà. Ass-agi yestenya s wudem unṣib le contrat-ines, donc nettmenni-as ad yerbeḥ ɣef la JSK, u la JSK ad terbeḥ fell-as. Anwi d Riḍa Ben Sayeḥ? Donc Riḍa Ben Sayeḥ yerza-d, donc ad yestenya, akka d-tettwalim di le texte-agi d'accompagnement ara d-ibinen. Donc yestenya i 3 snin, yella c'est un attaquant la JSM Bǧaya, u yella yelɛeb di le MOB Bǧaya, yelɛeb di la JSM Bǧaya, l'USM Bni Dwala, u yeqqel dima ɣer JSM Bǧaya. Donc ass-agi tella-d la cérémonie deg uxxam unṣib n la JSK, le siège officiel la JSK, anda Crif Mellal yewwi-d awal akked Riḍa Ben Sayeḥ, wwin-d awal ɣef leɛqed-agi yestenyan. Ma tebɣam ad s-id-nsel akka dɣa ad nebdut yes tadwilt-nneɣ. Donc d acu i d-yenna Crif Mellal ɣef leɛqed-agi yestenya Ben Sayeḥ, akk diɣen d acu i d-yenna Riḍa Ben Sayeḥ, d acu i d-yenna di tama-s, ad sen-id-nsel. C'est la quatrième recrue la JSK aseggas-agi, c'est Rida Ben Sayah. Voilà, c'est un jeune talentueux. Il a été choisi déjà, recruté par l'entraîneur, parce que l'entraîneur yeɛjeb-it, iwala-t, itebɛ-it, il nous a exigé d'être parmi les nouvelles recrues de la JSK. Ass-agi, on l'a recruté, puis on attend beaucoup, beaucoup de ce joueur. Inchallah, ad d-yefk un plus, yettraǧu la direction et le public de la JSK. On dit comme ça. Déjà, nekkini, c'est un honneur pour moi de porter le tricot à la JSK. Parce que akken ad d-nini, le rêve n akk Leqbayel, ad leɛben deg la JSK. Lḥemdulillah, nekk leḥqeɣ bac ad sɛuɣ une chance bac ad iliɣ deg l'effectif useggas-agi. Inchallah, nekkini daɣen xedmeɣ ayen iwumi zemreɣ bac ad sferḥeɣ akk les supporters, inchallah. Voilà, d waki i d awal i d-wwin ama d Crif Mellal, ama d Riḍa Ben Sayeḥ, wwin-d awal ɣef, donc, ɣef le contrat-agi yettwastenyan ass-akini deg uxxam unṣib la JSK, neɣ le siège officiel la JSK, anda akka d-teslam, wwin-d awal ɣef la collaboration-akini d acu ay yilin. Ad d-nesmekti kan belli la JSK tella déjà tewwi-d, neɣ tewwi-d, testenya déjà leɛqed akked Tewfiq Ɛeddadi, 28 n yiseggasen di leɛmer-is, i d-iruḥen di l'OM Médéa, donc di l'Olympique Lemdeyya, u diɣenni tettheggi ad stenyin Ɛmer Lɛurfi akked Ḥemza Banuḥ, ad stenyin la JSK, akken t-id-yenna Crif Mellal, nesla-yas yewwi-d awal-agi-nni i ṛṛadyu n Tizi Uzzu. Donc, d ayen yessefraḥen, tettaẓ ar zdat la JSK, le mercato hivernal. Balak llan isallen i d-yeqqaren mazal ur d-ffiɣen ara s wudem unṣib. Nekkni akken teẓram, ma yella ulac kra s wudem unṣib, nettkukru ad t-id-nawi bac ur nɣelleḍ ara imdanen. D acu kan, yella wawal i ileḥḥun belli ad d-awin sin Ifriqiyen ar tlata Ifriqiyen bac ad d-kkin di lmerkaṭu-yagi, donc ad ten-id-tawi la JSK, ad ten-tungaji yid-s. Voilà, donc d wakini i d imahat d asali amezwaru i fi nebɣa ad d-nawi. Tzemrem ad d-tawim fell-as, ad d-tinim d acu i twalam, ma tessnem alɛab-akini Riḍa Ben Sayeḥ, ma tessnem-t, ma tzemrem ad d-tawim fell-as, ad aɣ-d-tinim ma d lɛali-t. Donc, le mercato-yakini unebdu, voilà, estival, donc mačči hivernal, le mercato akini, donc yella Riḍa Ben Sayeḥ, Tewfiq Ɛeddadi, ad d-rnun akka d-nniɣ uqbel, ad yernu Ɛmer Lɛurfi akked Ḥemza Banuḥ. D wikini s wudem unṣib ad ilin waqila, xaṭer Ɛmer Lɛurfi xas ur stenyan ara akked Ḥemza Banuḥ, tteddun ad stenyin, meɛna tegzem taluft normalement yid-sen. Donc, d wikini ara d-irenforsin l'équipe n la JSK ar tama n wid i d-tessuli, akken teẓram, tessuli-d di les rangs-ines, les espoirs, yella Nazim Ɛemrani akked Karam Ḥemdad, akken teẓram, ma tebɣam ad d-nuɣal ɣer ttṣawṛ-nsen, atni dakini, wikini ihi tessuli-ten-id, d les premiers contrats professionnels-nsen i stenyan, Nazim Ɛemrani akked Karam Ḥemdad. Karam Ḥemdad d un gardien de but. Donc, voilà, u diɣenni llan s tlata ilɛaben nniḍen, normalement d wiki, mačči d wi. Voilà, d Racim Mebarki, d l'avant-centre Massinassi Nezla, akked l'ailier gauche Ahmed Zawac, wikini d les espoirs, ssulin-ten-id ɣer les seniors. Donc, ha-tt-a, grosso modo, l'équipe n la JSK ara d-yilin di tallit n waddal i d-iteddun, d wikini i d ara s ara d-renforcer la JSK ɣer zdat. Donc, voilà, nezmer ad d-nawi akkit ɣef wayakini. Est-ce que iɛǧeb-awen akkit wayakini? Est-ce que twalam dɣa la JSK ad taẓ ar zdat akkagi neɣ xaṭi? Amek i twalam? D acu kan, ad d-nini kan yiwen wawal, imahat, bac ur ɣellṭen ara fell-aneɣ yimdanen, nekkni neqqar-d notre point de vue en tant que supporter, nhedder mebla ma nwet ad nḍur la JSK, neɣ neqqar-d nebɣa le grand joueur, bien sûr, a wi d-yawin Zinedine Zidane ad ilɛeb i la JSK. Meɛna diɣen, il faut des moyens pour ça, il faut diɣen, le grand joueur, bien sûr, a wi d-yawin Zinedine Zidane. Ṣṣut-agi, parce que xedmeɣ un contrôle dihin de l'image. Donc, voilà, ma tebɣam ad tessiwlem, ad tessiwlem ɣef leḥwayeǧ-agi-ni, anda, donc, ad d-nawi fell-asen. Ǧǧut-iyi kan kra n lweqt, ad d-kemmleɣ les informations yeɛnan ass-agi-ni. L'information nniḍen i f ara d-nawi, imahat, d l'inspection, le stade stade-agi n 1er novembre, i ɣur d-terza yiwet la commission, donc, la commission iceyyeɛ la FAF bac ad tinspecti le stade-agi-ni. Akka d-tettwalim di tteswira-agi-ni i d-tefka la JSK, donc, kkan deg-s la FAF, la ligue de football professionnel, la ligue de la wilaya, akk d wiyiḍ nniḍen. Suref-aɣ kan s leɛqel, ad d-uɣaleɣ ɣur-k, suref-aɣ kan ad d-uɣaleɣ ɣur-k, ayma fukeɣ lexbarat-agi-ni. Donc, tella la représentant de la JSK, représentant de l'OPPO, un représentant de la DGS, les services de sécurité, de la protection civile. Donc, rzan ass-agi ɣer le stade 1er novembre, akken ad t-id-walin, bac akken ad qablen mbeɛd ar zdat amek ara xedmen, ad walin, surfet ad d-qeɛdeɣ l'image bac ad tt-id-walim un peu plus net. Voilà, normalement, elle est un peu plus nette akkagi. Voilà. Donc, wagi lexbar nniḍen i nebɣa ad d-nawi, donc l'inspection, donc nebɣa ad d-nawi diɣen yeffeɣ-d ass-akini les matchs amicaux ara i tettheggi la JSK ad ten-telɛeb di yulyu akini i d-iteddun. Donc les matchs, llan rebɛa les matchs, yiwen ass n 13 yulyu, donc la JSK ad telɛeb akked FC Annecy, di Annecy, dinna di Fransa, ad terwum JSK di juillet akini, akken t-id-nniɣ di tṣebḥit. Ass n 16 ad telɛeb contre le FC Fréjus Saint-Raphaël di Albertville, akked ass n 19 ad telɛeb donc contre le Clermont Foot di Clermont-Ferrand. Tella yiwet n temlilit d tameqqrant yesɛan azal-is, imahat ad d-tili, mazal il y a pas la confirmation, d tin ay yesdukklen neɣ ay yessemlilen la JSK akked l'AS Monaco. Donc, voilà, ad d-tili ass n 24 yulyu, ma tesɛam zzher ad teqbel Monaco, wid yellan di Fransa ad terwum la JSK di juillet akini. Donc, ce sera l'occasion ad teẓrem akkit akini, ad teẓrem. Ma d Velud, akken teẓram, Hubert Velud, asleɣmay n la JSK, ad yestenyi lkuntra-ines ass n letnin i d-iteddun, d letnin-agi zdat-neɣ, ad yestenyi di Évian, di Évian, anda ara texdem le stage n la JSK, le stage-ines n yulyu akini i d-iteddun. Donc, ce sera l'occasion, imahat ad terzum, imahat ad t-id-teẓrem, ad t-id-tissinem dinna sur place, imahat ad tḥeḍrem, ur neẓri ara amek, est-ce que c'est public neɣ xaṭi, ur d-txebber ara ɣef wayakini terbaɛt n la JSK, meɛna ad d-yili ihi ass n letnin akini, d l'occasion diɣen i netta ad iẓer les installations-nni, umbeɛd les joueurs n la JSK ad rzun di yulyu akini, umbeɛd la reprise ara d-yilin ass n 29 yulyu, 29 juin, umbeɛd ad rzun ar dihina, ad xedmen qbel yiwen n stage akini qqaren deg Iɛekkuren, umbeɛd ad rzun ɣer Fransa ad xedmen le stage dinna. D wigi i d isallen i d-xeyreɣ ayen yeɛnan la JSK, d wigi kan i d-yeffɣen s wudem unṣib. Ur bɣiɣ ara ad d-awiɣ sya u sya, axaṭer llant leḥwayeǧ sya u sya i qqaren di les pages Facebook d wayen nniḍen, ur bɣiɣ ara ad sen-tefk plus de crédit que ce qu'elles méritent, ad ten-teɣreḍ u xlaṣ sans être sûr belli d ṣṣeḥ neɣ d lekdeb. Voilà, tura ad d-uɣaleɣ anwa i d-yessawalen, ur ẓriɣ ara ma yegzim ara, ad s-id-nsel. Allô? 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 Allô, lɛeslama. Allah yesselmek. Anwa i d-yessawalen? Ya, d Arezqi di Lezzayer. Arezqi di Lezzayer, lɛeslama-k a Arezqi. Amek i tettiliḍ, ça va? Ça va, lḥemdullah, ça va. Lḥemdullah. Donc, sliɣ-d, il y a un retour d'écoute, non? Non, c'est bon, nekkini c'est bon, dakini. Ah, très bien. Balak retour d'écoute, ma yella tesɛiḍ l'ordinateur-inek, ma tettwaliḍ la vidéo, il faut cocher la vidéo-nni bac ur d-tettuɣal ara. Voilà. Non, non, je suis sur le téléphone, donc, non? Xlaṣ, ihi, xlaṣ, ihi. Ah, très bien. Donc, sliɣ-d un peu le résumé de Chadili Nassaki. Oui. Notamment, donc, le dernier, les matchs amicaux que va jouer la JSK de France. Oui, oui. Bon, pour ça, c'est d'abord le fait de jouer quatre matchs, mais quatre matchs, et il a, oui. خاطر ça va être le mois de juillet, et juste après, il y aura la rentrée, c'est-à-dire, il y aura la Coupe d'Afrique, et cetera. Absolument. Donc, d ayen yelhan. Oui. U xas ma yella les équipes, yeɛni, ur nettwassen ara mliḥ, lḥaǧa, maɛlic, match amical, c'est un entraînement. C'est pour s'entraîner. À quoi bon de jouer contre une grande, une super grande équipe et d'avoir un résultat de xsara, 10 à 0, 5 à 0? Ça décourage les gens, هذا ما كان. Alors que un match amical, c'est pour s'entraîner, c'est pour se préparer. Absolument, d awal lɛali. Donc, xaṭer il y aura des gens qui vont dire, les équipes, et tout ça. Même si c'est une équipe de France, une équipe européenne, c'est pas évident. Les gens sont occupés, ils sont très chers. Mais le fin de Monaco, ça va être la cerise sur le gâteau, ça m'étonnerait. Absolument. Mais, ouais. Donc, pour ça, c'est, voilà ce que je voulais dire. Maintenant, pour le joueur, le jeune joueur qui vient d'être recruté, ben, ça y est. Ça y est. Apparemment, c'est un très bon joueur. En plus, le joueur, non, ça fait qu'il iḥemmel la JSK. Il va se donner à fond. C'est l'essentiel. Et c'est à lui de prouver, de la, mais voilà, sur quelques matchs, c'est un joueur qui est très bien. Voilà. Mais il a eu le milieu de terrain. Allô ? Oui, oui, allez-y. Il a toujours le milieu de terrain de Béjaïa, il est excellent. Je sais pas pourquoi. Bon, il y a apparemment une forte concurrence. Mais le pack, le Saoud. Ils vont l'autoriser, يعني ما زلنا في pour prolongation de contrat ولا حاجة. Oui. Mais en tout cas, on est là, le contrat, parce que l'équipe, l'année prochaine, il y aura beaucoup de matchs, il y aura pas de report de matchs. Oui. Donc, il faut se renforcer. Une équipe qui n'a pas de remplaçant, qui n'a pas de banc, un banc de, يعني les remplaçants, mais pour rien du tout. Ça qui fait là, voilà, il y a un joueur qui se blesse, donc qui est fatigué, donc suspendu, خلاص، من بعد l'équipe n'a pas. Il faut avoir un banc, il faut avoir un très bon banc, il faut avoir beaucoup de très bons remplaçants. Absolument. Ça, apparemment, c'est le projet de ce que disaient les dirigeants, mais il faut le concrétiser. Mais il faut leur donner du temps. Absolument. Merci a Rezqi, tanemmirt-ik, merci beaucoup mi d-tessawleḍ, imi d-tekkiḍ yid-neɣ, tanemmirt-ik. Voilà. يعطيك الصحة. وبقاو على خير. Ṣaḥ, bslama a Rezqi, tanemmirt-ik. Merci a Rezqi, i d-yessawlen donc di Lezzayer. Tzemrem ula d kunwi ad tessiwlem ar 07 72 13 88 88, aql-aɣ yid-wen. Balak kan akka ciṭuḥ, balak il n'est pas déclenché le Viber complètement. Dakini, c'est l'image i ttkontroliɣ. Voilà. Asawaḍ ɣur-wen, mbeɛd ad d-nawi même l'actualité générale, ad d-nawi fell-as, ad d-nawi kra n yisallen kan, sans trop de commentaires fell-as, parce que c'est des choses qui nous échappent. Voilà, donc, wagi d Tewfiq Ɛeddadi, ad d-twalim akka dakini. Tewfiq Ɛeddadi, la première recrue annoncée par la JSK, akka d-tettwalim dakini, umbeɛd ad d-rnun wiyaḍ, ncallah, udayen imahat ara yeǧǧen la JSK ad tavansi u ad telɛeb la Ligue des Champions akken iwata. Voilà, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim awal, asawaḍ ɣur-wen. Yo voy a cantar esta canción, yo voy a cantar esta canción para mi gente. Con mi pasión, con una pasión tan fuerte. Ay, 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 ay. Ahora sigo cantando y sigo gozando. Yo sigo cantando y sigo gozando. Allô. Azul, ɛeslama Murad, amek i tettiliḍ, ça va? Amek telliḍ? Ça va, lḥemdullah, i kečči? Wallah, lḥemd Rebbi ɛzizen. Ah ben, lḥemdullah. Amek? Tanemmirt-inek, ad iɛin Rebbi a gma. Ah, ṣaḥ ajmaɛin, ṣaḥ, merci. Amek, d acu ara ɣ-d-tiniḍ ass-a? Wallah, Muḥend Saɛid, wallah, vraiment yeččur-d wul-iw ass-agi, ah. Wallah. Wallah, yeččur wul-iw, ẓriɣ droit au but, truḥ d une commission ay ẓran, qui vont homologuer, soi-disant, le stade du 1er novembre Tizi Ouzou. Oui, oui. Ini-as Lewnis Ayt Mengellat, tbeɛ la tṛebbut ilan. Ffeɣ abrid ad leḥqeɣ. Ur mmineɣ s ayen yellan, ur ẓriɣ amek i s-ikemmel akken kit, uɣaleɣ-d akked Rebbi la JSK Muḥend Saɛid, tixerṭan, ilɛeb ugaṛaǧ, ula d keččini, ini-t-id. Ini-t-id, ini-t-id, a Muḥend Saɛid, d acu i tebɣiḍ ad d-tiniḍ? Nebɣa kan iniɣ amek la JSK, ça fait 56 ans en arrière, tlɛeb akked TP Mozambique, tlɛeb akked Ismaïlia, reconnu mondialement di l'Afrique. Ass-agi-nni ad d-ruḥen rebɛa yemcac, ils vont homologuer ça Tizi Ouzou. Araji, araji, araji. Non, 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 non. A Murad, a Murad, araji, s leɛqel, s leɛqel, s leɛqel, iban belli vous êtes mal renseigné. Tamezwarut, ça ne concerne pas uniquement le stade de la JSK. Tous les stades, tous les stades anda ara leɛben le championnat i d-iteddun, ils recevront une visite am takini, hein. Il faut pas mélanger. Tout, c'est pour le championnat national, hein. Taki, c'est pour le championnat national. Donc, ils ont fait un planning. Eǧǧ-iyi ad fakeɣ. Je croyais que c'était pour la Coupe d'Afrique. Eǧǧ-iyi ad fakeɣ, eǧǧ-iyi ad fakeɣ, ruḥ kečč le site l'ALFP, c'est clairement dit, c'est tous les matchs de tous les stades anda ara leɛben la Ligue 1 et la Ligue 2, ils seront inspectés. Anda, chaque fois, pour améliorer les choses, ils introduisent certaines règles. Tous les stades, hein, anda, il faut qu'ils soient respectés. Sinon, il faut qu'ils lèvent les réserves avant le début du championnat. Donc, ça ne concerne pas uniquement le stade 1er novembre. Pour le stade 1er novembre, ce sera une routine parce qu'il est connu, il est bien fait, et cetera, et cetera. Anda diɣenni, c'est pas uniquement la LFP neɣ kac ḥaǧa, c'est un certain nombre d'organismes, ma tebɣiḍ ad k-ten-id-smektiɣ dakini, nnan-ten-id, les organismes-nni, il y a plusieurs, il y a la FAF, la LFP, la Ligue de Wilaya de Tizi Ouzou, la JSK, la direction de l'OPO, la direction de la jeunesse et des sports, les services de sécurité et la protection civile. Ils vont tous inspecter et ils vont consigner tout ce qu'ils ont fait, tout ce qu'ils ont. Win iwalan remarqué quelque chose, ad tt-notin, ad tt-xedmen deg winat-nni, ad tt-awin. C'est pas uniquement le stade du 1er novembre. Takini, c'est pour l'homologation des stades pour la saison sportive i d-itteddun daki ɣur-neɣ. Pour ce qui est de la Ligue des champions africains, tinna, c'est autre chose. Tinna, apparemment, la JSK, ɣrat akka deg yiwen uɣmis, on n'a pas, pour le moment, on n'a pas essayé, يعني, de confirmer, mais on va le confirmer dans les prochains jours. C'est pas tellement urgent, urgent pour le moment. Donc, icba-d Rebbi, même la JSK txeddem un dossier pour que le stade du 1er novembre soit homologué pour la Ligue africaine. Voilà. Murad. Voilà, donc il faut pas as-tiniḍ ḥeqren-aɣ. C'est pas facile ad teqqar JSK, hein. Il faut que tu le saches. Ur aɣ-iḥqer, mazal, mazal. Twalaḍ-iyi. Non, il y a certaines choses, ouais. Non, non, ur ẓriɣ ara, ahat, Ahat d lḥeqq-iw, ahat, Non, keččini, ẓriɣ, tfehmeḍ, tenwiḍ ɛni ruḥen-d kan uniquement à stade 1er novembre. Neɣ tfehmeḍ, tenwiḍ c'est pour ayen la Ligue des champions africains. Des champions africains, ouais. Tenwiḍ akkagi. Netta xaṭi. Sliɣ la dernière fois, sliɣ, ma d-yessurfeḍ, sliɣ la dernière fois, le Chérif Mellal, qu'il a demandé, il va recevoir au niveau du stade du 5 juillet. La, yeffeɣ-d wawal akkagi, Mixal. Parce que tout est possible di tmurt-nneɣ, zaylali, zaylali, ma qedwani wala yenni. Mais a Murad, a Murad, ma yella la commission de la CAF refuse le stade du 1er novembre, yella kra i tzemreḍ ad txedmeḍ? La CAF, hein, on parle de la CAF, pas de la FAF. Ama Saïd, qqaren-as itergiyen sullan sullan, yiwet yiwet. Voilà. Iḍelli n wussan, iḍelli n wussan, a Muḥend Saïd, aql-ik d aneɣmas, teẓriḍ lecɣal-agi, tɛeddaḍ yis-sent. Iḍelli n wussan, wwin-d lmitara, ruḥen-d ar wannar umenzu, akka, wwin-d lmitara, ad ttqissin, aɣebbar salen, a Muḥend Saïd, ula k-ixebcen, tettaggaḍ aɣẓaẓ. C'est technique, xaṭi a Murad, il ne faut pas, non, non. C'est que icebba-d Rebbi xeddmen-tent dans tous les stades du monde, hein, c'est pas uniquement dagi ɣur-neɣ. C'est comme ça, parce que les stades, semḥet, ilaq ad teẓreḍ a Murad, les stades, parfois ils se dégradent, parfois il y a de nouvelles règles parce que il faut assurer mieux la sécurité, et cetera. Ama Saïd, ama Saïd, semḥet kan, ur d-ggir ara taqmuct ar uzrem. Le stade du 5 juillet, il n'est pas homologué mondialement. Il n'a pas de caméra. Yiwen ad d-yeswar dinna, neɣ ad d-yawi lmus, neɣ ad d-yawi zzṭla, neɣ ad d-yawi un crash, ils ont pas de caméra. Donc, il a On va pas juger les autres stades. Nekkni, a Murad, nekkni on a informé belli il y a la commission qui truḥ-d. Tura nwali qu'est-ce que c'est une commission, il va inspecter tous les terrains, voilà. Ur ẓriɣ ma telliḍ deg ubrid-iw neɣ xaṭi, Non, la, ma lliɣ deg ubrid-ik, a Murad. Nekkini, je juge sur pièce, sur des choses i walaɣ akkagi. Ẓriɣ tamezwarut, c'est une inspection qui concerne tous les stades, où il y a des règles qui sont établies pour tout le monde. Il faut que les stades répondent aux normes-nni. Tura stade 1er novembre, bla ccek, il répond à ces normes. Xlaṣ, tura c'est pas parce que truḥ-d la commission akini. Suref-iyi, xaṭer d tamurt-nneɣ, ur nesɛi ara tamurt-nneɣ, axxam-ik d axxam-ik. Anwa i k-d-yerren tiqit? Ala mmi-k neɣ ala baba-s neɣ jeddi-s neɣ anwa d-yerren tiqit i uxxam? Ala mmi-s kan. Oui. Ncallah a Sidi Rebbi, ma ɣezzif leɛmer, ad ruḥeɣ ar kini à les frontières suisses. Oui. C'est vraiment des catégories vraiment très, très bas. Fiyam zzkak, hein, fiyam zzkak. Ruḥ sɛeddi abriki, neɣ sɛeddi taḥerraqt ar lestad, hein. Ouais, ouais. Avec tous les moyens qu'il possède dans notre pays. Akken qqaren le stade du 5 juillet. A Murad. D lekdeb. A Murad. Ana ma nsa. Wagi c'est un autre débat, ad nehder fell-as mbeɛd ma nebɣi. Tanemmirt-ik. Qṣaɛki ciṭaḥ ass-agi. Non, non, xaṭi. Il faut dire les choses telles qu'elles sont, xlaṣ, c'est tout, il y a pas de problème. Tanemmirt-ik a Murad. Ar tufat a Muḥend Saɛid, ar tufat. Ajmaɛin, ṣaḥa, merci. Merci. Voilà, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim, ad d-tinim ɣef wayen i d-newwi akkit, donc, Sayaḥ, nouvelle recrue de la JSK, il y aura d'autres, Lɛurfi akked wayeḍ, anwa akken i tura, iɛreq-iyi, surfet-iyi, donc, Ɛeddadi déjà yewweḍ-d, anwa nniḍen, anwa nniḍen, anwa nniḍen, donc Banuḥ, Ḥemza Banuḥ, ula d netta ad d-yernu ɣer la JSK. Donc, ma tebɣam ad d-tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen, mulac, mulac, micro ouvert, atan yid-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen. Allô? Allô, saɛa tamuɣa. Ala, selamek, anwa? D Ḥiduc, seg At Jennad. Ḥusin? D Aḥmed. D Aḥmed seg At Jennad. Aḥmed seg At Jennad. La, selamek Aḥmed, ça va? Ça va, lḥemdullah, wallah, ça va, lḥemdullah, Dda Muḥ, kečč labas? Aql-aɣ ça va, lḥemdullah, voilà. Ah, lḥemdullah, bɣiɣ ad k-d-iniɣ ɣef ujewwir-agi d-tewwiḍ, c'est un très bon joueur. Oui. D un jeune, d lḥaǧa lɛali. Oui. Allô? Oui, oui, ad k-id-selleɣ. Allô? Ad k-id-selleɣ, ad k-id-selleɣ. Kemmel awal-ik. Ok. Voilà, donc, nettkemmil. Nettkemmil akka srid-nneɣ, anda tikkelt-akini ad d-nawi kra n yisallen icudden ɣer tudert-agi di temdint n Tizi Uzzu. Akken kan ad d-nini belli ass-akini yella-d dakini di temdint n Tizi Uzzu yiwet la marche, tella-d une marche, les syndicats, la SNAPAP, anda bɣan ad d-ikin ɣer tama umussu-agi populaire i d-yettilin i tmurt n Lezzayer, bɣan ad ibeddel le système. Donc, d wakini imahat i d asali amezwaru ad nesɛeddi kan akka fell-as. Ayen i ara d-nawi diɣenni, di sbiṭar asdawan, Allô? Allô? Allô, Dda Muḥend. Ala, ɛeslama, aniwa? Ah, bonsoir, Jamal, toujours, Awassi, c'est Marseille. Ala, ɛeslama-k a Jamal Awassi. Ḥemmleɣ ma hedreɣ yid-k. Ah, bak iɛuzz Rebbi. Ah, des fois, tettunefk-iyi tegnit ad hedreɣ yid-k, des fois ulac, Allah ɣaleb. Amek? J'essaie am yiḍelli, armi d l'affaire ikardi. Wallah. Ulac yakk. Wallah, armi d l'affaire. Nessawaleɣ, nessawaleɣ. Yugi ad iɛeddi. Xir kan, nniɣ-as, demain, il fera jour. Ah, voilà. Pourtant, iḍelli nɛeṭṭel, ah, nɛeṭṭel iḍelli. Ouais, malgré ça, tṛeḍ akken, wallah, j'arrive pas. 2 sswayeɛ d nnefṣ i neqqim iḍelli. C'était exceptionnel. Wallah, ça va, lḥemdullah. I kečči, ça va, akk? Ah, lḥemdullah, aql-aɣ nefṛeḥ ass-agi, tewwim-aɣ-d amaynut. Oui. Voilà, tewwim-aɣ-d le recrue-nni, isem-is, Oui, oui. Sayeḥ-nni, Ben Sayeḥ. Aqbayli, bien. Absolument, absolument. La base, telḥu cwiya, cwiya kan. Oui. Turin-d les espoirs, récupérin-d deux joueurs-nni, Leqbayel. Voilà. D awal lɛali. Annect-agi d amaynut yessefraḥen. Absolument, absolument. Nekkini ferḥeɣ aṭas, aṭas. Eh ben, très bien. Franchement, ferḥeɣ aṭas, aṭas. Wallah lɛaḍim, ferḥeɣ aṭas, aṭas. Inchallah, la base, oui, oui. Inchallah, la base ar zdat, bac ad taweḍ. Nniɣ-ak, inchallah, ad ilin d lfal ar zdat, bac ad tuɣal la JSK am zik-nni, voilà. Nekkini, acu bɣiɣ ad k-iniɣ, bɣiɣ ad k-iniɣ isem-is wigad-nni iheddren, ça veut dire kul yiwen isem-is, tamussni-s, Bien sûr. Wagi, c'est un avis. Absolument. Voilà, le point de vue-inu. Oui, oui. Isem-is ma k-iniɣ, par exemple, on est contre le départ n Dima. Nekkini, je suis contre. Asmi yella JSK, lukan testaxreḍ. Mais tura, tekfa la saison. Oui. Il y a des objectifs. Voilà, ilaq yiwen ad ten-iwali. Absolument. Ad ten-iwali à long terme, moyen, je sais pas. Voilà. Absolument. Mbeɛd, isem-is, la formation, c'est pas Dima qui forme les joueurs. Oui. Atan wwin-d Allah ibarek le Français-nni, atan wwin-t-id xedmen-as le contrat, ils ont signé un contrat avec lui, dinna ɣer ɣur-sen dagi di Paris. Oui, oui. C'est lui le formateur. Absolument. Les espoirs, amek i d-ulin, mačči d déformés, wigad-agi d-yulin. Absolument. D'accord yid-i, a Oui, oui. Absolument. Et dans ce cas, le départ n Dima, départ n Dima, ça fait, je te dirais, il a travaillé, d'accord. Oui, oui. Mais il faut pas s'inquiéter pour la JSK par rapport au départ n Dima. Absolument. Annect-agi, atan ilaq ad ilin les supporters, wigad-agi d-isawalen yakk, ad ilin conscients deg wannect-agi i k-d-hedreɣ nekkini belli il faut pas s'inquiéter. Le départ n Dima, c'est un positif pour la JSK. Wwin-d argaz i yessnen l'Afrique, yexdem, d argaz i ixedmen, ikter xir-s, yekfa le contrat. Il a fait pas balak les choix-nni pour la seconde année, voilà. Yeǧǧa amkan-is i wiyaḍ. Absolument. Balak yufa ma xir, akken i k-d-yenna uqcic-nni, Absolument. Waqila ad iruḥ ɣer Israël, waqila ad iruḥ ɣer Spain. La radio trottoir, il y en a partout. Kul yiwen. Mais nekkni, le but-nneɣ JSK, le but-nneɣ, absolument, d JSK. Acu twalaḍ, d ameslay lɛali? D awal lɛali, yewzen, d awal lɛali, normal, c'est très bien. Dans ce cas-là, ihwa-yaneɣ kan, la polémique-nni, heddren, pour rien. Il faut pas s'inquiéter. Absolument. Hḍer-asen i les supporters, ini-as ma yella kra, ad tɛiwnem JSK. S wayen ilhan. Absolument. Voilà. Atan, la direction, elle est prête pour faire du bon travail à long terme. Oui. Ahan ad txeddem s leɛqel, atan s progresser s leɛqel. Inchallah, aseggas-agi, newweḍ deuxième place, on participe à la Coupe d'Afrique, la seconde année, inchallah, ad naweḍ demi-finale, ur d-neqqar ara en finale. La troisième année, inchallah, naweḍ en finale. La quatrième année, inchallah, nawi la Ligue des Champions. Absolument, voilà. Inchallah. Et petit à petit. Et voilà. Absolument. Ad nefruḥ lɛecc. Voilà. Absolument. Ibnu kan lɛecc s leɛqel, s leɛqel, s leɛqel, s leɛqel. Ma newweḍ but-nneɣ, d aya. Absolument. Hada ya Dda Muḥend. Ma yella par, isem-is, ma yella, acu bɣiɣ ad k-nxedmeɣ, je lance une nouvelle. Oui, oui. Je lance une nouvelle par rapport à s wayen akka i txeddmeḍ. Oui. I wigad-agi d-iheddren irkelli. Oui, oui. Bɣiɣ ad sen-iniɣ ad k-id-ɛiwnen yakk, nekkini je suis prêt. Ma yella wi yesɛan un compte dagi di Fransa, ad k-d-ceggɛen si Kanada, si Marikan, on va te faire les moyens bac ad tili l'émission-agi i d-ssawaleɣ, parce que tettak-as daɣen taseggut, ad k-nɛiwen, ad k-nceggeɛ kullec. Tanemmirt. Lancer un appel, inchallah ad d-slen yakk wigad i k-d-issawalen ar tedwilt-nni-inek. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup a Ǧamal. Tanemmirt-ik beaucoup. Voilà, ruḥ di lehna-k, à la prochaine. Taha, merci. Ɛla xir. Merci beaucoup. Aya, beslama. Beslama. Voilà, beslama. Donc, akkagi, c'est vrai, bon, on a lancé un appel aux dons, ɛla kulli ḥal. Tesɛam toutes les références win yebɣan ad d-iɛiwen, c'est libre. D acu kan, les dons, ilaq ad teẓrem belli je l'ai pas inventé, l'appel aux dons, la presse occidentale, il est courant. Teẓra kan le Monde Diplomatique, Mediapart, sɛan des sites rien que pour recueillir des dons, pour permettre à la presse de fonctionner. Voilà. Allô? Ala, ɛeslama-k, ça va? Aniwa? Aniwa? Belqasem i Tizi Wezzu. Ɛeslama-k a Belqasem. Ça va, Dda Muḥ? Wellah, ça va, i keččini? Amek akk? Amek, d acu twalaḍ, il y a une nouvelle recrue, la JSK, Ben Sayah. D acu ten-id-nniɣ asmi akken, nniɣ-ak, ilaq ad teǧǧen ad xedmen cwiṭ n neẓra bac ad d-awin. Oui, absolument. Voilà, Dda Muḥ. Absolument. Allô? Oui, oui, akin nsella, akin nsella. Selleɣ-ak. Ad tcekkreɣ aqcic-nni i k-d-issawlen tura, ad tcekkreɣ aqcic-nni i k-d-issawlen dinna i Fransa, ɛṭi ṣṣaḥa. Oui. Ɣef win i k-d-ifka kan, ṛṛay-nni i k-d-ifka. Ah ben, ṣaḥa. Merci. Akka, akka d Leqbayel. Normalement, akka d Leqbayel. Voilà. Oui. Nettemɛawan waygar-aneɣ. Absolument, d lɛali, d lɛali, c'est pour avancer, hein, c'est pour, bah, nekkini, Inchallah. C'est-à-dire, pour faire mieux. C'est pour faire mieux, donc on espère, yeɛni, lemɛawna d lɛali-tt. Voilà. Bien sûr. Ama f l'entraîneur-nni i iruḥen, lɣaci yeffeɣ-it leɛqel, iruḥ, iruḥ, yeshel Rebbi fell-as, yella walu, yella wayeḍ. Voilà. Absolument. Iruḥ yiwen, ad d-yuɣal wayeḍ, balak il est meilleur, voilà, c'est comme ça. Akka i tettezzi ddunit, akken s-yenna Lewnis Ayt Mengellat, Allah iḍekkeṛ s lxir, lekteb yurew-d lbaṭel, lbaṭel d baba-s n lxuf, lxuf yurew-d tirrugza, tirrugza tɣelb-iten yakk. Tirrugza tesɛa-d, et cetera. Voilà. Akka i tdewwer ddunit, c'est un cercle. Acu kan, akken i lɣaci akken ur yetteffeɣ ara leɛqel, s leɛqel kan. Absolument. Ad nɛawen JSK, d'ailleurs. Ad nmanef ɣer-sen. Absolument. Mačči weḥd-sen kan. Absolument. Iwa lɛali. Ad yefk Rebbi tuṣṣra lehna, ncallah. Ncallah. Recrutement n iqcicen i d-yewwi, yessuli-t-id, yeɛṭi-t ṣṣeḥḥa. Voilà. Igerrez, tebɛeḍ akka le joueur akini, tebɛeḍ Ben Sayeḥ, tebɛeḍ akka i teẓriḍ fell-as. Akka fell-as. Ssneɣ Monsieur Belleḥsen, Monsieur Belleḥsen, ssneɣ, Ncallah ad d-yawi lxir yid-s. Ncallah, d ayen nessaram. Ncallah. Ad ma d-ruḥen akka warraw n tfamilt, warraw tmurt. Oui. Akken wigad yettawin rrbeḥ. Mačči wid akka yettruḥun ad ttxemmimen acḥal iṣurdiyen, acḥal ara awin, ad ruḥen. Oui. Ur sen-tewqiɛ ara. Wali kan acḥal lkunt-nsen i yesɛan, d aya. Absolument. Tanemmirt-ik. Wigi ayen i sen-tefkiḍ, akinin, alḥemdullah. L'essentiel, la couleur, l'essentiel, JSK. Aya. Oui, absolument. Aya. Eh ben, tanemmirt-ik a Belqasem. Ur nettɛeṭṭil ara fell-ak, aṭas i d-issawalen. Asmi akk aṭas n ṣṣaḥa wid d-issawalen. Oui. Cukkeɣ tadwilt-agi-inek aṭas, aṭas. Eh ben, merci. Ncallah ur tɛegguḍ ara, ncallah. Ncallah, tant que zemreɣ aql-i da. Ma ur zmireɣ ara, ad twalim ulac l'écran. C'est tout. Voilà. Ad k-iḥrez Rebbi, ncallah. Jmaɛin, jmaɛin. Tanemmirt-ik a Belqasem. Merci beaucoup. Aya. Aya, beslama. Ruḥ d wayeḍ. Merci a Belqasem. Aya. Voilà. Donc, akkagi, ad tawaḍ ɣur-wen, bɣan ad d-isiwel, ad d-yawi awal ɣef le sujet n wass-akini. Il y a une nouvelle recrue, il y a deux autres, ils vont signer bientôt. Donc, le mercato de la JSK presque complet, mazal-d kan deux à trois Africains, waqila ad ten-id-tawi la JSK. Donc, l'essentiel a été fait. Il y a un nouvel entraîneur. Il y aura, d'ici la fin du mois, ad d-inin un nouvel organigramme di tkebbanit di la JSK, il y a un nouvel organigramme, donc une redistribution des rôles et des fonctions daxel la JSK. Llan wid ixedmen mliḥ, ma ad qqimen, wid ur ixdimen ara, ma ad ten-kksen, ad d-awin ijdiden. Mazal ur d-iban ara, c'est un nouvel organigramme ara d-yilin ɣer zdat, sya ad ifak waggur-akini, uqbel ad d-uɣalen ileɛɛaben ass n 29 yunyu. Donc, d wakini i bɣiɣ ma ad t-id-nesmekti. Uqbel kan ad nkemmel lhedra akkit, bɣiɣ ad d-greɣ tiɣri neɣ ad d-awiɣ tiɣri i d-yellan s kra imezdaɣ dagi n Tizi Uzzu. Tiɣri-agi i ṣṣḥab, i wid yettɛicen dagi n temdint n Tizi Uzzu, ad d-awi ɣef tmeqbert n Medduḥa. Tameqbert n Medduḥa, anda ttwanḍalen lmerḥumat akked temdint n Tizi Uzzu. Yuli-tt uhicur, mačči d kra. Ur yezmir ara yiwen ad iruḥ ad d-iẓur wid yewwḍen leɛfu Rebbi yettwanḍlen dinna. Ihi tella-d tiɣri i wass n lǧemɛa-yakini ɣef 6 n ṣṣbeḥ, ad d-rzun maximum lɣaci n temdint n Tizi Uzzu, akken ad d-kkin yiwet tiwizi usezdeg d ubraz dinna gar iẓekwan n tmeqbert n Medduḥa, ma tzemrem ad d-tekim di twizi-yakini, d ayen lɛali. Donc, teffeɣ-d tiɣri-yakini d yiwen un appel anonyme kan akka, les citoyens de la ville de Tizi Ouzou qui appellent bac ad xedmen tiwizi-yakini, ma tzemrem même ad d-nesɛeddi l'appel-akini, l'appel, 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 surfet-iyi, ad t-id-saliɣ, ad t-id-twalim, voilà, ufiɣ-t-id l'appel, ad twalim d acu d-yenna l'appel-akini, imahat wid yellan daki n temdint n Tizi Ouzou, imahat ad t-id-fehmen. Un appel est lancé pour la population de Tizi Ouzou afin d'organiser un volontariat de désherbage et de nettoyage du cimetière de Medouha qui est envahi par les mauvaises herbes. Cet appel est lancé pour tous les citoyens jaloux qui portent dans leur cœur ce lieu sacré où reposent nos grands-parents. Allah yarhamhum, ad ten-yerḥem Rebbi. Donc, soyez nombreux pour ce volontariat qui aura lieu le vendredi 14/6, 14 juin 2019, à partir de 6 heures du matin. أجركم عند الله, voilà, Dieu vous récompensera. S tṛumit, ma tebɣam ad tt-id-tfehmem. D ayen lɛali, ma ad d-tekim di twizi-yakini, temdint n Tizi Ouzou, donc, bac ad ssizedgen amkan-agi. Azul, azul. Allô. Azul, lɛeslama. Allah yesselmek, ṣaḥit. Ça va? Lɛeslama. Allah, ça va, lḥemdullah. Wi d-yessawalen? D Arezqi si Budwa. Arezqi si Budwa, lɛeslama-k a Arezqi. Allah yesselmek, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Musa. Ṣaḥa, merci. Amek tga JSK-nni-nneɣ? Attan, ça va, normalement ça avance, se transforme chaque fois, t'avances, voilà. Akken leɛyun meqqar. Ah, ur k-id-sɛeddiɣ ara, j'ai dit mi d-xedmeɣ l'appel vidéo. Qqim kan akkenni, dqiqa, ad d-cadriɣ bien. Sali cwiya, sali cwiya, voilà. Ilaq ad d-yali cwiya le visage-inek d asawen. Voilà, araji-d kan, ah. Qqim kan akkenni, voilà, dqiqa, ad d-cadriɣ dakini. Donc, Arezqi si Budwaw, lɛeslama-k ay Arezqi. Donc, voilà. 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 Akkagi, qqim akken l'éclairage, c'est bon. D acu ara ɣ-d-tiniḍ ay Arezqi? Akken akka k-id-seqsiɣ ɣef l'équipe-nneɣ, ma tettleḥḥu akken lɛali. Ça va, tleḥḥu normalement. Tura, pour le moment, atnan en vacances, hein. Les joueurs en général, ils sont tous en vacances. D acu, ttawḍen-d les nouvelles recrues-akini, ttawin-ten-id. Voilà. Tḥerrkeḍ ciṭuḥ, iruḥ l'éclairage, hein? Axir ad teqqimeḍ akka am zik. Nniɣ-ak tḥerrkeḍ ciṭuḥ, iruḥ l'éclairage. Ah oui, balak la connexion txuṣṣ. Ah, xaṭi, mačči la connexion, l'éclairage, d tafat-nni. Voilà, akkenni c'est bon. Akkenni c'est bon. Ṣaḥit. Voilà. Ṣaḥit, ṣaḥit. Donc, nniɣ-ak a Arezqi, ttawin-d les recrues, akken teẓram yella Tewfiq Ɛeddadi, wwin-t-id di Lemdeyya, wwin-d Ben Sayeḥ akkin-i diɣenni, la JSMB, donc, atan qqaren-ak c'est un très bon joueur. Ad d-rnun wiyiḍ, ad d-rnun, mazal sin nniḍen, ad d-rnun, umbeɛd ad d-rnun trois Africains waqila. Inchallah, voilà, inchallah. Il y a un nouvel entraîneur, un nouveau préparateur physique. Voilà. Win préparateur? Même préparateur physique ad d-awin wayeḍ. C'est un Français waqila, mais mazal ur d-yeffiɣ ara yisem-is. Inchallah, inchallah. Voilà. Imlal akked Ɛibudana, ça va? Ça va, normalement, ça va. Lḥemdulillah. A weldi, bɣiɣ ad k-id-iniɣ yiwet lḥaǧa, akken ma deg la ur ḍeyyimeɣ ara deg-s. Mellal ilaq ad iwexxer cwiya i les plateaux-yagi kul. Wallah. Ah, xaṭer xedmen-as la pression bzaf i les plateaux. Imi ur t-ttaǧǧan ara tranquille, il le sollicite. Xaṭer i les plateaux ttpusiyen-t, netta cwiya yettḥemmil tidet, nutni ttpusiyen-t. Yestiri mliḥ, yestiri am Django. Yestiri, dayma yelɛeb daxel n 18, alors, c'est pas ça. Oui, oui, oui. D ṣṣeḥ, ih. Alors, ilaq ad iḥader iman-is cwiya, xaṭer cwiya lweqt yewɛer. D ṣṣeḥ. Il a la gâchette facile, lḥala ça va pas. Voilà, ṣaḥit. Toujours afus-is ɣef la gâchette. Awal sin, ḥbak. Ah, voilà, xaṭer ad t-awin ama d anda bɣan, akken ad t-pusin. Oui, oui, oui. Alors, ma d abrid, ad d-fkeɣ ṛṛay, ad iṭixer akk, yeɛni, cwiya, cwiya, ad yessenqes, ad yessenqes. Tikkelt ar tayeḍ, akkagi, maɛlic. Oui, d awal lɛali. Neɣ ad yesɛeddi Dda Lmulud, netta i sen-izemren. Oui, oui. Netta, Dda Lmulud yezmer-asen. Netta ma yewwet-iten s yiwen wawal, igzem-itt akk. Netta aniwa s leɛqel d lmeɛqul. Absolument. Awal lɛali. Eh ben oui. Akka. Akkagi. Aba, tanemmirt-ik. Ini-d kan, tesɛam dinna un endroit ad temlilem akka ɣef la JSK neɣ i Budwaw neɣ? Awa, yella, yella, anda nettqeṣṣir akk lbay gar-aneɣ. Wallah, amek i s-qqaren umkan-akini, bac ad d-rnun wiyiḍ? Ukan aql-aɣ si Ben Ɛǧel. Ah ouais. Ben Ɛǧel. C'est un café dinna, neɣ d acu-t? Lqahwa. Yettɣima kan anda wara akk dinna xlaṣ. Temlilem-d ar dinna, tesupportim JSK, theddrem akk f iɣeblan-is. Ah, ouais. Oui. Ah, ouais, kuni dagi yeḥma useqqi ɣef JSK. Ah, ouais. Ah, wallah. Ini-as, uxra trebḥeḍ. Ad ken-iḥrez Rebbi. Ah, yesselmed. Eh ben, tanemmirt-ik ay Arezqi, i ɣ-d-issawlen. Ukni d-yaɣ ismawen-nneɣ JSK. Wallah. Ah. Tesɛam l'ADN JSK. Oui, d awal lɛali. Absolument. Ben, tanemmirt-ik ay Arezqi, imi i d-tessawleḍ, imi d-tekkaḍ yid-neɣ. Voilà. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, ttmenniɣ-awen afud lɛali, tikli ar zdat. Ncallah. Naqes lxedma ara ten-nettqabal, mačči s yehdur. Absolument, d awal lɛali. Naqes lxedma. Absolument. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tanemmirt-ik ay Arezqi. Aya. Ṭalaq, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, mennaw tirga lɛali, ṣaḥit. Ṣaḥa, merci, merci, tanemmirt-ik. Tanemmirt-ik, d Arezqi, yessawel-aɣ-id, donc, di Budwaw. Anwa i d-yessawalen dakini? Allô? Allô? Allô, lɛeslama. Mselxir, lɛeslama. Aniwa? Anwa? Raju kan, ur d-yessawal nniḍen, ad s-iniɣ ad yerju, ha? Raju, ad s-iniɣ ad yerju, ad d-uɣaleɣ ɣur-k. Allô? Allô, Dda Muḥend. Mselxir, ila aql-aɣ en communication d yiwen, ad terjuḍ, ad tpasyantiḍ, ad fakeɣ lehḍra yid-s. C'est bon. Ah, wallah, ma fehmeɣ, tellement yessuni ara ṣṣbeḥ, asmi ara tilifuni, fehmeɣ ara. Akin qqareɣ, aql-aɣ en communication d yiwen, uḥbib-nneɣ, aḥbib n la JSK, ad fakeɣ yid-s, ad d-uɣaleɣ ɣur-k. Qqim en ligne u xlaṣ. Ah, semmeḥ-iyi, maɛlic, pas de problème, ok, ça va. Qqim en ligne, ad fakeɣ yid-s, ad d-yawi awal-is, mbeɛd ad d-zziɣ ɣur-k. Voilà. Ah, y a pas de souci, ṣaḥit a Dda Muḥend, y a pas de problème. D'accord, d'accord. Allô? Mselxir, lɛeslama. Ça va, kif ḥwal? Wallah, ça va, lḥemdullah. Aniwa akkenni déjà? Ah, d Rabaḥ toujours, ad teqqar Rabaḥ. Rabaḥ, Rabaḥ, d anda d-sawaleḍ, di Tizi Uzzu waqila? Oui, oui, oui. Exactement, oui. Amek a Rabaḥ, ça va? Wallah, ça va, tuɣal-aɣ-d ciṭuḥ l'espoir. Wallah. Wallah, ma d-hedreḍ akka ciṭuḥ ɣef JSK, nḥemmel ad nehder s waṭas ɣef JSK. Bien sûr. Ad ten-ǧǧen kan anda yerna ad xedmen kan bac ad awḍen wayen bɣan, ncallah. Ncallah, ncallah. D acu ara ɣ-d-tiniḍ akked ɣef JSK? Toujours akken qqaren akkenni, waqila wwin-d waqila Ben Sayeḥ, les maillots-nni. Voilà, wwin-d Ben Sayeḥ. Oui, oui. Wwin-d Ben Sayeḥ, mazal ad d-rnun, mazal ad d-rnun, amek i s-qqaren, Lɛurfi waqila. Ẓriɣ déjà Ben Sayeḥ-agi, ẓriɣ belli acḥal-agi bɣan ad iruḥ, parce que ad iruḥ, ẓriɣ belli ad iruḥ, parce que après le match-nni i iɛeddan akkenni, la coupe. Après le match, ncallah, la coupe, ncallah. Atan waqila yessenyi ass-agi. Voilà. Ɛeggeḍ, ɛeggeḍ cwiya, ur d-yetteffeɣ ara ṣṣut-ik mliḥ. Anɛam? Neɣ ur d-yetteffeɣ ara ṣṣut-ik mliḥ. Parce que nekk aql-i theddreḍ s lkitba. Ah, voilà, c'est pour ça ur d-yetteffeɣ ara ṣṣut-ik mliḥ, ha? Iwa kan ki ça va, c'est bon akkenni, c'est bon akkenni. Kemmel awal-ik, kemmel. Yak, ncallah kan ad ẓren aseggas-agi, ncallah kan ad xedmen xir, xir, xir la saison i iɛeddan akka. Ncallah, ncallah, d ayen i nettmenni, ha. De toute façon, ncallah, deg parce qu'il y a deux joueurs, neɣ trois joueurs, les Africains, normalement, ncallah, voilà. Dans la semaine, ad ruḥen. Oui. Normalement, dans la semaine, ncallah, ad awḍen, ncallah, ad yebɣa Rebbi, ncallah. Ncallah. Tanemmirt-ik, a Rabaḥ. Voilà. Ur k-in-selleɣ ara mliḥ, je suis désolé. Allô? Nekk ur k-in-selleɣ ara mliḥ. Allô? Oui, oui, allô. Akken imi ma theddreḍ tiswiɛt tettṣubbuḍ le son, il faut ad tessaliḍ le son. Lakin ncallah, ya Rebbi, ma yella akka tessufeḍ ad k-ssawleɣ dans la journée, ncallah ad nemlal ad nesqerdec. Ncallah, ncallah, il y a pas de problème, avec plaisir. Tanemmirt-ik, il y a pas de problème a Rabaḥ, melmi tebɣiḍ ad d-nemlil ad nexdem une émission spéciale nekk yid-k. Tanemmirt-ik. Tanemmirt-ik, merci a Rabaḥ. Voilà. Tura ad nuɣal ɣur-k ihi. Allô? Allô? Allô, mselxir a Dda Muḥend. Mselxir, mselxir. Anwa i d-isawalen leɛnaya-k? Murad si Bordeaux. Murad si Bordeaux, lɛeslama-k a Murad. Ça va? Allah yesselmek. Wallah, labas, swal fell-ak. Wallah, aql-aɣ, ça va. Siwleɣ-d juste bac ad d-fkeɣ un commentaire ɣef ujewwar-agi d-iwin akka, Ben Sayeḥ. Oui, oui. Voilà. Oui, oui. Ah ben, c'est un très bon joueur. Voilà, c'est un très bon joueur. Je peux essayer de revenir, je suis, il attaque le côté gauche. Oui, oui, absolument. Ouais. Ouais, c'est un très, très bon joueur. Wallah, aseggas-agi sferḥen-aneɣ, wallah, sferḥen. Wallah. Avec Ɛeddadi-nni diɣen, qqaren-ak d aqcic lɛali. Ah oui. Ah, wina yelha, Dda Muḥend, il est fort, joueur, il est très fort. Ouais, il est très fort. Absolument. Ncallah, ncallah ad iréussi le mercato-yagi n la JSK, abrid-akini ad yili d ayen lɛali. D ayen lɛali d-wwin. Mačči ad ikker uɣebbar di Tizi Uzzu aseggas wayeḍ, ncallah. Ncallah, ncallah. Voilà. Dda Muḥend, bɣiɣ ad kemmleɣ, yeɛni, un autre commentaire. Ɣef ṣṣḥab Sṭif, Ḥuma. Nak, a Dda Muḥend, aseggas iɛeddan, yewwi Bulṭif, yerna Redwani, yerna Ferḥani, Ɛibud. Aseggas-agi yebɣa ad yawi Dumas, Duverne, win-as, Ben Xlifa. Oui, oui. Ad d-iniɣ waqila JSK, ça va, tessen ad texdem. Bien sûr. Voilà, ça prouve belli, oui. Voilà, qu'ils sont sur le bon chemin. Absolument, bien sûr. Voilà. C'est évident. Xaṭer Ḥmar-agi, jbid Rebbi, il a un complexe vis-à-vis de la JSK, ayen kun nxeddem, voilà. Ah, ixeddem, c'est la concurrence, tura, bien sûr, chacun, kul yiwen yekkat lǧiha-ines, akken qqaren Waɛrab, kul yiwen yekkat ɣef lgrad-ines. Ah non, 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 je suis d'accord, mais ça prouve quand même on a une longueur d'avance fell-asen. Oui, oui, voilà. Enfin. Voilà, Dda Muḥend, c'était juste pour ça. Oui. Tanemmirt-ik a Murad. Voilà. Merci, Rebbi ad iɛin. Je te souhaite une bonne soirée. Ah bah, ça, merci beaucoup a Murad. Tanemmirt-ik, bonne soirée. Merci. Aya, bslama. Murad, donc, i d-isawlen di Bordeaux, i d-yewwin awal, voilà, asawaḍ ɣur-wen, ula d kenwi, ma tebɣam ad d-tawim awal. Allô? Allô? Allô, lɛeslama, anwa i d-isawalen? Azul a Dda Muḥend, Mumuḥ si Micli n Lḥemmam. Aywa, lɛeslama-k. Mumuḥ, Mumuḥ neɣ Muḥemmed, neɣ Muḥend? Muḥemmed, Muḥemmed, Muḥemmed. Muḥemmed di Ɛin Lḥemmam. Ɛin Lḥemmam. Xyar nnas. A Dda Muḥend, j'ai kan un simple commentaire. Oui. Ɣef Ḥusin Ben Xlifa. Oui. on souhaite ad yeqqim parce que c'est une pièce maîtresse i tlemmast. Oui. Et nettraǧu daɣen, pour l'instant, le recrutement est réussi, Ɛettati, Ben Sayeḥ. On attend d'autres bons joueurs, Tabti, Ben Saha, et merci. Absolument. Inchallah, inchallah, ad wiyaḍ. Voilà. Et on va faire un très bon parcours en Ligue des Champions et championnat. Merci. Inchallah, inchallah, tanemmirt. Merci. Tanemmirt-ik, merci beaucoup, Mohamed, d-isawlen di Ɛin Lḥemmam. Voilà, yenna-ak, on a fait un bon recrutement pour le moment, Ben Xelma d ṣṣeḥ. Mais ça dépend de Hassan Zetchi, Paradou, xaṭer c'est, iruḥ dans la JSK, dans un cadre, tugi ad s-tserreḥ, bac ad daɣen le contrat-ines tugi, waqila yugin imḍebbren n Paradou, donc ça va être difficile, balak ad yernu aseggas, ur neẓra amek ara telḥu taluft. Voilà, asawal, asiwel ɣur-wen. Donc, newwi-d l'essentiel pour l'actualité générale. Donc, newwi-d ayen ilaqen. Newweḍ-d pratiquement nexdem ssaɛa-nneɣ réglementaire, nezmer ad neḥbes dakini. Meɛna nniɣ-as ad nernu ciṭuḥ ma tebɣam ad d-tessiwlem. Nezmer ad nernu, zemreɣ ad wen-ṣebreɣ akka nneṣ n ssaɛa nniḍen. Mais ma twalam belli teɛyam, ula d nekkini ma teɛyiɣ, aql-aɣ 133 yid-neɣ. Donc, ur bɣiɣ ara ad ḥebseɣ kan akka, alors que, allô? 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 Allô, lɛeslama. Axir a Dda Muḥsa. Axir, lɛeslama, anwi d-isawlen? Nurdin si Fransa. Nurdin si Fransa, anda ur d-qqar ara Normandie. Normandie, exactement, tecfiḍ fell-i. Twalaḍ, ah? Voilà. Awa, ǧad la mémoire-inek, Allah ibarek. Ah, twalaḍ, tettuɣal-iyi-d la mémoire, ah? Oui, ǧad. Eh ben, tant mieux. Aql-aɣ déjà ur necfi ara am keččini. Voilà. Allah ibarek, ad k-iṭṭef Rebbi afus. Saḥa, merci, merci beaucoup, a Nurdin. Amek, ça va akkit? Ça va, alhamdoulilah, ad nini ça va. Ifuk usemmiḍ, des bons joueurs, akka gar-awen tamilt akkagi. Oui, absolument. Wagi lbesana nekkni. Voilà, amek i s-sliɣ-as diɣen, yewwi-d awal deg winna ti radio n Tizi Uzzu, yenna-yas obligé ad leɛbeɣ ɣef la JSK, yenna-yas parce que ttseḍḥiɣ ula i twacult-inu, ma ulac ad zeɛfen fell-i. Là, ça fait plaisir, ma tuɣ akka, Leqbayel, les joueurs la JSK, c'est des Kabyles, là, ça fait grand plaisir. Amer d lebɣi, toutes les équipes akkagi. Mais malheureusement, le professionnalisme, il chamboule le monde. Amer d lebɣi, amer d lebɣi, les équipes zik, ad d-tawiḍ yiwen sin akka anda nniḍen. Mais l'ossature principale, ilaq d arraw n tmurt. Ṣḥab n Wehran, ṣḥab n Wehran ad ttrekrutin ṣḥab n Wehran, ṣḥab n dihin ad ttrekrutin ṣḥab n dihin, mbeɛd ad leɛben, que le meilleur gagne. Mais nekkni ibeddel akk tura, chamboulé, tura tennulfa-d même la nationalité sportive. C'est-à-dire, tzemreḍ ad tiliḍ algérien, ad tesɛuḍ nationalité sportive américaine bac ad tleɛbeḍ i l'équipe nationale américaine. Ruḥ tura kečč ifhem. Iṣurdiyen, a Dda Muḥsa, mačči d iṣurdiyen. Eh, voilà. Commerce. Oui, oui, kemmel awal-ik. Eh, parce que daɣen ḥna ci daɣen, tuɣ, même netta akk tikumaṣan tagi, arraw n lklub yeẓra-iten. Non, mais tagini mačči ɣur-neɣ kan. Mačči, a Nurdin, tamsalt-agi mačči ɣur-neɣ kan, tella partout akkagi. Non, imi nekkni JSK, smis nettwassen si zik, les enfants de club toujours ttɣimin ɣur-neɣ, ccɣel n Barcelone. Oui, oui. Ma twalaḍ la JSK, les années 80, ayɣer réussi? Parce que toujours, isem-is, la plupart des joueurs, isem-is, 90% en plus, anta c'est des Kabyles. Oui. Ih, tura kullec ibeddel. Tettawiḍ i Wehran, tettawiḍ i Qsenṭina, tettawiḍ Annaba, direct, isem-is, ar din, isem-is, ur k-ilɛeb ara ɣef nnif, ur k-ilɛeb ara, yettḥewwis kan ɣef iṣurdiyen. Absolument. Oui. Ih. Akka. المهم, tura nekk qqaren, ncallah. Ncallah ad d-uɣalen nekkni ad tqeɛɛed JSK bien avec l'esprit n zik. C'est l'essentiel. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, dagi nettḥewwis nekkni. Nettḥewwis l'actualité, ayen iḍerrun akka tura. Voilà. Inchallah, inchallah ad kemmlen ad rekrutin waḥed deux trois bons joueurs, neɣ lɛali, sɛan expérience. Absolument. J'espère, c'est un joueur n Ben Ɛebbas Tabtin, inchallah ad t-id-awin. C'est un très bon joueur, un meneur de jeu. Parce que la JSK ixuṣṣ-itt un meneur de jeu, ça, un 10 lɛali. Oui, oui. Ad d-awin deux Africains. C'est un avant-centre lɛali. Absolument. Inchallah. Inchallah. C'est ce qu'on souhaite. Inchallah. Eh ben, tanemmirt-ik a Nurdin, ihi, imi d-tessawleḍ, imi d-tekkaḍ yid-neɣ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, akken bon courage, bonne soirée. A vous de même. Ṣaḥḥa, tanemmirt-ik a Nurdin. Inchallah. Ṣaḥḥit. Bqa ɛla xir. Tamam. Donc, akkagi, Nurdin, la Normandie, Normandie en France, donc, la Normandie tesɛa amezruy ameqqran, la guerre mondiale tis snat, sinna i yekcem Marikan avec des forces yemmuten leɛbad anat pour la liberté des autres. Mi d-ruḥen Marikan dinna, bac ad libérin ɣef zdat dictateur ameqqran national, amek i s-qqaren, l'Allemagne, nazisme. Donc la Normandie tesɛa yiwen amezruy ameqqran gar leǧnas. Donc, voilà, imi ad d-isawel yiwen, Nurdin Normandie. Donc, c'est l'occasion ad d-nesmekti wid yefkan lerwaḥ-nsen dinna ɣef wiyaḍ d lgirra bac ad ḥebsen lhemm, le nazisme, fkan lerwaḥ-nsen, wwin-d, c'est des armées entières, c'est des escadrons, i yemmuten, i yefkan lerwaḥ-nsen deg umkan, imi d-rsen ɣer dinna la Normandie, simi ufan bac ad kecmen ɣer l'Europe, bac umbeɛd ad ɣlin ɣef les nazis, bac umbeɛd ɣelben-ten les forces alliées, sina i d-yebda uxeṣṣar neɣ lexṣara n le régime n Hitler. Voilà. Voilà, ihi, nettkemmil, icba-d Rebbi teɛyam ass-akini, neɣ c'est sûr nesɛa concurrence ḥedd les émissions nniḍen, donc, axir ur nettɛeṭṭil ara, aql-aɣ 111 yid-neɣ, tanemmirt-nwen imi d-tekkim yid-neɣ, si ad d-isiwel uḍar, ad ken-ǧǧeɣ d ttṣawra-kini akked lmusiqa i d-yettabaɛen, voilà. Tili kan i nezmer ad awen-t-id-iniɣ akkagi en attendant. Allô? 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 Allô, lɛeslama. Azul, madame Saïd. Azul, lɛeslama. Anwa i d-yessawalen? D Naṣer si Larebɛa n At Iraten. Naṣer di Larebɛa n At Iraten, lɛeslama kan Naṣer, ça va? Ça va, Dda Muḥend? Wallah, ça va, lḥemdullah, amek akkit? Lḥemdullah. Amek dinna Larebɛa? F la JSK. Anɛam? Toujours les sujets ɣef la JSK. Et bien sûr, ɣef la JSK, ɣef les recrutements-agi i texdem, d acu i twalaḍ deg-sen? Le recrutement, voilà, yella une direction spécialisée, yella un staff spécialisé, lecɣal-agi nitni ẓran. Oui, oui. Ẓran, nitni sont formés pour ça, ẓran acu bɣan, acu ḥwaǧen, acu xuṣṣen. Oui. Winna d nitni i yeẓran. Voilà, je veux lancer un appel kan. Si c'est possible. Les supporters-agi la JSK, ilaq ad ẓren belli yiwet lḥaǧa, belli la direction-agi yettraǧu s un chantier meqqer, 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 mliḥ, mliḥ. Oui. Ilaq ara as-inin newweḍ, neɣ d ayen nexdem, neɣ mazal amecwar meqqer mliḥ, mliḥ. Absolument. D awal lɛali. Parce que la JSK mačči d les seniors kan. Absolument. Llan les catégories espoir, llan les U15, U17, imecṭaḥ-nni, ça veut dire kulci à refaire. Absolument. Yerna tella yiwet lḥaǧa daɣen, tella daɣen les finances derrière. Oui, oui. Parce que l'objectif-nsen daɣen, c'est pour l'autofinancement du club daɣen. Oui, oui. Rni l'académie-agi akk, ça veut dire lecɣal meqqrit. Absolument. Voilà. Nekkni yeshel ad ncritiquer syagi parce qu'on n'assume rien, c'est facile ad critiquer, neɣ wenna kan akka, acuɣer i d-yewwi wagi, neɣ acuɣer i yekkes wagi, neɣ, parce que j'assume rien. Mais c'est les seuls à assumer, d nitni. Absolument. Nutni yettqabalen tilufa. Et ça veut dire, je vais pas critiquer les choix-nsen. Parce que c'est facile ad k-d-iniɣ acuɣer i yekkes wagi, acuɣer i d-yewwi wagi, acuɣer azekka nekkini, j'assume rien. Absolument. Mais je préfère winna yassumin et prend en charge kullec, nekkini pour moi de le soutenir. Ouais. Voilà, pour moi c'est de le soutenir. Atni sur le bon chemin, ad ttɛaraḍen ad xeddmen, ciṭuḥ ciṭuḥ, nekkni daɣen ilaq daɣen, nekkni daɣen ad ten-encourager. Ouais. Ma nesɛa des remarques, neɣ c'est des idées, ça, tant mieux. Mais les critiques, ṣwaleḥ-nni, acuɣer i yekkes wagi, neɣ acuɣer i d-yewwi wagi, neɣ wenna, c'est les seuls à assumer, c'est la direction. Absolument. Nekkni yeshel, kul yiwen ad yuɣal s amkan-is, yeshel ad neffer, ad critiquer, mbeɛd ad ffreɣ. Mais nitni qablen, quel que soit un bon résultat. Ouais. Ad nitni ad iqablen, un mauvais résultat, nitni ad iqablen. Nekk yeqqar leflani i d-yenna, neɣ leflani i d-irayen, neɣ leflani i d-yenna. Absolument. Voilà, il faut les laisser travailler. Inchallah, ciṭuḥ, ciṭuḥ. Ad nelḥu, yerna mazal wala meqqer, parce que lɣaci, tendance aql-aɣ ntettu belli le football national iṣubb mliḥ, mliḥ, mliḥ. Oui. Niveau football national iṣubb mliḥ, mliḥ, mliḥ. Absolument. Les années 80, les années 80, l'USMA tewwi championnat 51 points. Oui. En 80, l'USMA tṣubb en deuxième division, 54 points. Absolument. C'est 54 points, tṣubb ɣer deuxième division, l'USMA. Aseggas-agi teggra tewwi championnat 51 points. 51, voilà, tura. Oui, oui, zik, absolument. Championnat, zik, 80 points, 86 points, 76 points. Naṣer, semmeḥ-iyi kan, yella wi d-yessawalen, ad as-iniɣ ad ipatienter. Yerbeḥ. Semmeḥ-iyi kan dqiqa. Allô? Allô, lɛeslama. Ṣebreɣ kan ciṭuḥ, aql-aɣ en communication d yiwen umeddakel i d-yessawlen. Ma tebɣiḍ ad d-tuɣaleḍ neɣ ad tṣebreḍ, ad teqqimeḍ en ligne. Non, nessawal s Viber, ur tesɛiḍ ara Viber. A Naṣer, a Naṣer. Ay tṣebreḍ ad t-nesɛeddi, axaṭer s tilifun ireqq-as le crédit. Tfehmeḍ amek? Yerbeḥ. Ad s-nsel, mbeɛd ad d-uɣaleɣ ɣur-k a Naṣer. Voilà. Allô, anwa i d-yessawalen? Ah, atan ikupi, ha. Ikupi. Ikupi, voilà. Ikupi, kemmel ihi, a Naṣer, kemmel. Kemmel awal. Naɛam, ilaq ad ɛerḍen, parce que les gens-agi, ilaq, tella génération, les jeunes-agi, ilaq ad sen-ddun s leɛqel daɣen. Llant kra les pages heddrent kan, ilaq ad ẓrent belli llan arrac imecṭaḥ ttwalin les pages-nni, llan kra jamais ḥeḍren un titre la JSK. Yiwen i yesɛan tura 20 ans neɣ 10 snin i iwala ara un titre di la JSK, yesɛa 10 ans asmi le dernier titre. Ilaq ad ddun, llan plusieurs générations, tidak i iḥeḍren bonheur la JSK, les années d'or, llan ḥeḍren les Coupes d'Afrique-nni, llan widak jamais i ḥeḍren titre la JSK, ilaq ad xemmen belli les supporters la JSK llan si kullec. Absolument. Lazem la génération i iteddun, ilaq ad sen-nini, ad sen-nseḥfeḍ belli atni sur le bon chemin. C'est comme ça qu'on ad nexdem une grande équipe. Ilaq la formation, ilaq arraw n la JSK akk sɣur-neɣ akk ad ffɣen. Ilaq l'autofinancement daɣen. Acu ilaq ad tettu? Tu te permets pas de tṣerrfeḍ chaque année 50 milliards, 60 milliards. Oui. D awal kan, 60 milliards chaque année. Oui. C'est de la folie, 60, 80 milliards par année, c'est de la folie pour investir. Pour atteindre un titre, le championnat, il gagne 1 milliard 500. Oh, absolument. T'investis 80 milliards, kan ad taweḍ 1 milliard 500. Inchallah, kan infrastructure, ad xedmen, les jeunes n la JSK ad sen-xedmen, ad sɛun l'espoir ad lɛeben les seniors, c'est déjà beaucoup, d lferḥ ameqqran. Déjà, un jeune la JSK, ma yesɛa l'espoir ad yelɛeb en senior, c'est quelque chose de formidable. D awal lɛali. Awal le supporter, il faut supporter l'équipe. Absolument. Quel que soit. Voilà. Akken tt-iɣenna Ayt Mengellat, terbeḥ neɣ texṣer. Voilà, bien sûr, terbeḥ neɣ yemma tenɣa-yi, c'est normal. Absolument. Mais lḥaǧa telha, il faut en profiter, ad neddu akk deffir-s, ayen ak-d-yenna, wallah, rak ḥemmleɣ Mellal, jamais t-id-mlaleɣ, ya lukan ad d-immat. Je l'ai jamais croisé, lukan 10 mitrat akka i wala. Mais les idées-nni, je suis pour. Oui. Je suis pour, il faut être derrière, ad ten-encourager, ad nessenqes lhemm-nneɣ. Absolument. Aṭas les problèmes i yesɛa, meqqar lhemm-nneɣ ad t-nekkes nekkni s les supporters. Absolument. Tanemmirt-ik a Naṣer, atan ad ssawalen surtout s téléphone. Voilà, tanemmirt-ik. Merci. Merci beaucoup a Naṣer. Allô, wi d-issawalen? Allô? Allô, oui. Axir, lɛeslama, aniwa? Murad si Buzgan. Murad si Buzgan, lɛeslama-k a Murad, ça va? Allah yesselmek, ça va Dda Muḥ? Ça va, amek i ttilin At Yeǧǧar? Labas, yiwet yiwet kan. Eh ben, très bien. Ad tislum Rebbi l'émission-agi-inek. Eh ben, ṣaḥa, merci, merci beaucoup. Tawiḍ-aɣ-d ajdid. Wallah, eh ben, tant mieux. Très bien. Eh ben, ṣaḥa, merci. Xla recrutement-agi, ma kemmlen akka yelha, ah. Anɛam? Ncallah, aseggas-agi yelha recrutement. Ncallah, normalement, il est bon, absolument. Ẓriɣ ara kan win ad d-iban uḥemmel, win ad yeskritikiyen. Uya d winna xaṭi, uya ad t-id-awin normalement. Normalement, wwin-t-id, yessini, neɣ xaṭi? Anɛam? Ban Uḥ yessini neɣ mazal? Mazal, mais ad yestenyi, xlaṣ, y a pas, l'accord, il a été conclu. Mais mazal la signature officielle ur tt-xdimen ara. I win ad d Bunwa? Yella Lɛurfi akked Banuḥ. Bunwa xaṭi, je ne pense pas. Bunwa, normalement, walaɣ deg journal, ɣriɣ di Lheddaf, mais normalement officiel, dimanche neɣ lundi. Ah, xaṭi, nnan-ak Banuḥ, oui, Ḥemza Banuḥ. D wi k-id-nnan. Banuḥ, Banuḥ, normalement officiel. La JSK tanunsi-d Ɛmer Lɛurfi akked Ḥemza Banuḥ ad stenyin prochainement. Mais, axaṭer walaɣ i Lheddaf, ɣriɣ Lheddaf iḍelli, i qqaren xedmen-as commentaire, isem-is i Bunwa. Yenna-yasen, je suis 100% à la JSK. Yenna-yasen, dimanche, lundi, ad iliɣ di Tizi Uzzu, ad signiɣ. Ah ben, ad nwali, ad nwali ar zdat, amek ma dɣa d ṣṣeḥ wayagi neɣ xaṭi. Akkagi teɣra, akkagi teɣra Lheddaf. Ah, Lheddaf, a Murad, a Murad, Lheddaf, Lheddaf mačči d la JSK. C'est un journal. Eh ouais. Parfois, bon, ttaken-d akkagi, xlaṣ. Ttaken-d des informations, parfois. De toute façon, Dadi Ben Saḥa-agi, c'est des bons joueurs, hein. Absolument, ad t-id-nnan akk. Absolument. Ncallah, ad t-id-nnan akk, akk nnan Rebbi. Tanemmirt-ik a Murad, merci mi d-tsawleḍ. Aya, bslama. Allô, anwa i d-yessawalen? Allô? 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 Lɛeslama. Salam alaikum. Alaikum salam. Anwa? Karim si Bruxelles, tura k-tsawel s ttawil n téléphone, donc il est coupé. Ah, d'accord. Télécharge. D'accord. Voilà, Karim de Bruxelles. Wallah, ça va, i kečči, ça va dinna? Alḥemdulillah, alḥemdulillah. Twala cwiṭ ṛunu ka fi les pages-agi n Facebook, rwin-aneɣ ya xuya, rwin-aneɣ. Wallah, twala. Facebook. Juste un point, je voulais juste répondre à le monsieur que t'avais au téléphone il y a pas longtemps. Une ex-championnat, les années 80, 80 points, l'USMA, 60 points sur la deuxième division, on a 50 points, c'est ça, non? Oui, akid dinna, oui. Oui, juste pour info, belli Smith ttawin le championnat 84 points, là, 38 journées. C'était pas 30 journées. C'est vrai. Tu vois, donc il y avait 24 points en jeu de plus. Absolument. Ah, donc il y avait quatre matchs à domicile, quatre matchs à l'extérieur. Juste pour répondre, akken bac yesseɣlaḍ ara lɣaci. Absolument, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. C'est pas akka tura, quel les clubs tura. Voilà, ouais, parce que tura win iksubn ar deuxième division, Yesɛa 34 points, neɣ 35 points, plus 24 points, aql-ik 60 points, 54 points. Tu vois ce que je veux dire ? Donc, c'est pas une question de niveau, neɣ acu, leḥsab mačči, c'est pas la même chose avant. Absolument. Sinon, j'ai un point juste pour préciser, ɣef Crif Mellal, axeddim-agi ixeddem akka, c'est magnifique, il suffit juste ad ǧǧen ad yexdem, voilà, tu vois. Absolument, ouais, ouais. Il suffit juste ad ǧǧen ad yexdem, d argaz i d-yusan s nniya, ixeddem bien, il a même pas un an et demi à la JSK, il a vraiment fait des bonnes choses, surtout les jeunes catégories et tout. Absolument. Voilà. D awal lɛali. Voilà. J'ai aussi un petit point sur Dumas, l'entraîneur i iruḥen si la JSK. Ouais, ouais. Voilà. Apparemment, lɣaci qqaren-ak ɣef acu ad iruḥ Dumas et tout ça et tout ça, mais c'est un avis personnel, hein, c'est un avis personnel. Dumas, c'est pas un entraîneur de titre, voilà. Ouais, ouais. Je pense que Dumas, c'est un formateur. Absolument. Il forme les jeunes et tout ça, il est bien, et c'est un bon formateur, il a formé une très belle équipe jeune. Ouais, ouais. Mais je pense que niveau tactique et tout ça, ixuṣṣ mliḥ Dumas. Par rapport à Velud i d-wwin tura, Velud, c'est un très, très bon entraîneur, voilà. Absolument. Ncallah, ncallah ad nerbeḥ fell-as. Ncallah, ncallah, moi je vois que du bonheur à la JSK, surtout par rapport au recrutement pour l'instant, c'est vraiment magnifique, hein. Absolument. C'est des postes ciblés, il a pas fait n'importe quoi, voilà. Ouais, ouais. Normalement, yewwi-d ayen teḥwaǧ la JSK. Ah, normalement, ncallah, on va faire une belle saison aseggas-agi. Ncallah. Ur ara nawi la Ligue des Champions, mais au moins un championnat, et voilà. Un bon parcours en Ligue des Champions, pourquoi pas. Ncallah, avec Velud, je pense que c'est faisable. Avec le recrutement i yexdem et tout ça, c'est faisable. Mais yella d ayen i iḍerrun i la JSK akka tura, lɣaci ttruḥun, ttuɣalen, ruḥu iruḥ, ruḥu et tout. Parce que ilaq ad tiliḍ ar daxel le club, bac ad teẓreḍ, bac ad teẓreḍ acu i yellan. Faut pas lɣaci ad heddren, Crif Mellal, gma-s n Crif Mellal, ata acu i yexdem, ata acu i yexdem. Non. Il faut savoir ce qu'il y a dedans. Absolument. Nekkni s Leqbayel nḥemmel kan ad nkritiki irgazen i ixeddmen. Mais jamais ad yekker yiwen ad yexdem. Ouais. Voilà. Ttkritikun kan lɣaci ad ixedmen, toute l'année ɛetben mliḥ, la direction aseggas-agi ɛetben mliḥ. La ɛetben. Iseggasen i iɛeddan, yerḥem baba-k, recrutement ulac. En plus, mi d-yelḥeq le stage, aɣ-awin ar Tunes neɣ Lmerruk. Ouais. Il faut voir quand même les bons côtés des choses. Mellal, est-ce que ça a donné le stage en Allemagne, est-ce que ça a été Evian et Fransa? Tout est programmé, les matchs amicaux, tout est programmé, tu vois, plus une direction quand même professionnelle, semi-professionnelle, bac ur neqqar ara professionnelle. Tu vois? D awal lɛali. Donc, lɣaci ilaq ad ten-ǧǧen ad xedmen, surtout les pages-agi n Facebook. Je passe un message à tous les supporters de la JSK, ad xḍun i les pages-agi n Facebook. Ah oui. Il y a une page officielle de la JSK. Ma tebɣiḍ ad twaliḍ ayen i iḍerrun i la JSK, tu te connectes à Facebook, ad twaliḍ la page officielle. Absolument. Mais les pages-agi nniḍen akka i iheddren pour rien, je sais pas nekkini ayɣer. Est-ce que bɣan du mal à la JSK? Il faut que les gens arrêtent d'adhérer à les pages-agi, parce que les pages-agi, c'est vraiment, ça perturbe le travail de la direction, là, voilà. Absolument. Voilà, c'est ce que je voulais dire. Je vous souhaite bon courage. Ça fait longtemps qu'on t'a fait YouTube et tout ça, la chaîne, c'est magnifique. Eh ben, merci. Merci beaucoup. Bon courage. Ça nous encourage. Bon courage pour la suite et voilà. Merci. Akka. Merci, salam alaikum. Bonne soirée. À vous de même. Merci Karim de Bruxelles, i ɣ-d-issawlen ihi. Voilà, win kan newweḍ-d ar taggara n tedwilt, je suis désolé. Newweḍ-d ar taggara n tedwilt, on est obligé d'arrêter l'émission. Ad nuɣal, ma yebɣa Rebbi, azekka, anda ad nawi ɣef la JSK, ɣef umaynut n la JSK. Donc, ad nuɣal azekka, ad nawi f ayen i ara d-yilin, u ad nawi diɣen isallen ara d-yilin dakken di temdint n Tizi Uzzu, win kan ǧǧiɣ-ken di lxir lehna. Je suis un peu fatigué, j'aurais voulu ad rnuɣ akka tasaɛet, azekka imahat ad nexdem kter n waya, ad neqqim imahat arma d 11, mais ass-akini nexdem ssaɛa d nnefs, aql-i xedmeɣ un déplacement, donc je suis un peu fatigué. Ad wen-iniɣ surfet-iyi, d ayen kan umi zemreɣ. Ad nuɣal azekka ɣef wayen i d-nettawi n wulef. Iliwet-d yid-neɣ akken nwulef ɣef 8:30 n yiḍ, alamma d 10, d 11, ça dépend en fonction de la capacité n bnadem, amek yezmer ad yessupporti, ad yexdem akken zemreɣ, d ayen kan i d lḥedd. Mazal ɣer 4 dqayeq, ad ken-ǧǧeɣ s kra n lmusiqa-yakini. Ad ken-id-mlileɣ azekka, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.